alors kare hoandry misy koragna hely tiany atao aminare telo mianadahy mandeha amin'ny salon ka fahitako rezeziny baka mama asiaka nare fa nefa ndraiky na de zany koragna nare za ta hela loatra fa za mbola meky fo mahisikisiky amaregny satria misy kandra zay baka bazary kely rogny agnandesargement camion zay ko tara hely manafo azon'olo kandra io zany mamay arena sara be mama olo magnano docker zany tsy misoratra agnarana zay tonga aloha tompony igny baka ny Frédéric mama fô sakafo vitainareo agny feky doko koragnanare zany fa zay hitanare tegna mbola agnenjiky be mitsy amin'ny leçon-nakah kao hainare za hagnomagna bakanakah to sagnatriany vava double eto tegna tsy tiako donc zay tapakanareo agny feky tapakatsika jiaby tsy magnino zany mama aloha andeha tantsika koragna zany sady exercice-nakah mama fa vita afaka rosina koragna zany fa tandrignesane sady en plus zany koa zaha maregny mitroko 8 heures koragna zany koa tamin'ny sambaranare ka fa amin'ny salon kagny afaka agny papanare mandignenare iya zay zany Antoniny papa zany tsy maintsy misy moraly avy fagnometsiny zany kalo mikoragna amin'ny papa tegna tsy dia mety loatra aminakaha satria baka igny ko tsy maiko tsy masiaka fa izy ny Antony ndraiky tandignesagna fa malo fa mahita tohiny ihany are moa zazana tsofinao fita karana zaraiky fogna magnato avekagny rô zare vezany havy tsy fa misy mary ndraiky zare ta mbola tsisy mandry fa Léopold zay karaha kamokamo zay ka nivolagna hoe fareraka zany izy zay karaha tsy hoavy fa zay tapakanjika ke fô zany tapakanazy izy izy ngiay ko na inakaniky tsy hoe fa ningiay mihitsy ko ndraiky fitazomanga io mianatra mafy loatra ngiay tokony ajanonjanony hely raha tany tsô mivaha tamiko akio izy regny zare fa havy regny aisy petrapetra ianareo zao digi papay 5 minutes fô doko farany tandresako raha koragnanare fô hainare lera mitsy mikoragna aminakahy to iato kare tako fa very lera be zany zako mitandregny eto agnatin'ny 6 heures de temps zany efa haiko zany ngia zao izy zahay ndraiky mamanareo tsy zanaka afaka kotsianare ty Frédéric moa zany rango 3e efa niroanao kaenao jiaby dikan'izany zany midika fa efa tsy navitanao ndraiky fianaragna anao fa tsy maintsy nenenanao i Frédéric na oela na oaingana sy lefaka olo jiaby mampianajanaka io ary olo koa mianatra sy maintsy tafita izy afarany tsy hoe zay tsy nampianatra fa anao misy tsy nahefa hitanao toy ny raha ataonao io afarany zany ko ny papa fa matetiky atana aminay koragna zany fa atreto ny papa za mbola tsy dia hoe manegny loatra am'zany ary za mbola matanjaka afaka miasa tsy haiko hoe ino mampanegny za am'zany ary ambarako na papa maro olo tafita amin'ny fianaragna regny misy sy asa mipetra-potsiny donc tsy problème aminakahy zany atreto malo anao mbola tsy mahatsapa zany faninenagna amin'ny raha zany mitodika aminao koa zao Léopold fianaragna anay igny mba lanjalanjay fogna fa mare loatra anao amin'izy io na finanan-kanigny ngiay fa tsy tsaroanao lera hinanan-kanigny ndray aligny igny baka tsy azona onogna aby andro hoe faly ôly foa anomehanigny dokotry anazy vao midory toandry atao moramora nga fianaran'ny lesogny fa tsy hoe atao rotoroto mafy be magnan'io ia marigny koa ndraiky zany papay fa za hitanare baka tegna to afaka baka ave za mba hitsonjere koa amin'ny hoavy andegny efeko lazo koa za tegna tsiditry zany raha sakavy atako zay baka vonoko tsy enjery ratsy aby agnatin'ny kaheka papa zany raha atako zay tsena hoanitry bonheur nampiditry raha magnanjany agnaty talandao hialy fasoko fa zany ahezanao azy ninaka baka Léopold karazagna hoe fagnitsiagna am'le raha tana fogna malôha satria mare loatra le fianaranao leçonnao io de aminao koa tinao izy koa misy fitaovagna ilainao amin'ny teknika arahana io akagny satria anao regniky anao magnano gestion ary hitako raha zany mivolagna amin'ny zavabanao foana ohatra hoe mila ordinateur ohatra anao salasala am'zany fa zay ray aman-dreninao mbola tsy kivy ary mbola mampirisika anao am'izay fianaragna zay ninahy tonga aloha amin'ny raha zany papa tsy maintsy mihaigny am'izany fogna na hoela na hoaingana papa fangatahigny am'zagnahary ndraiky papa ho afaka baka teknika za papa tsy maintsy ilaigny fogna raha zagny papa satria zagny raha important zany niatiny namiriagnare baka zanako aby hitanare papanare fa nahay hantitry ke zitsy hoela ho retiretiky ke le raha tiako volagniny am'zany zany anare zany tegna mianara tsara fa hitanare baka izy hoantitry io de lasa mihegny zany le vola ho azontsika akato efa narosiny mamanareo baka izay dikan'izay magnararota araroty araka an'izay tratranareo ny fianaragna malôha fa ngiabe Frédéric ty fa tsy sevitra tsony
Izay so fa mandry am'zay nareo jiaby efa samy mitsakotsako zay raha koragnisy mamanareo zay. Azy moa zany fô resaka andehanana fotoagna aketo zay la resaka retraite zany. Ino moa dikan'izany zany tsy asakilao zany mbola velogno fogna. Ya, bonne nuit dako areo papa sy mamay. Zoko be, bonne nuit nareo. Ya, bonne nuit nareo mamay ndraiky papa. Aya, nina jiaby zany e. Ia, za matoky mo afa henjare zany le raha tiako koragniny tery. Fa za mety Frédéric za matoky zany tsy ahoany e. Zany baka tsisy raha iny zany hely aby. Andro tomara famidy zalahy mahafimarina zalahy magnano déchargement ciment be igny midiky zay vo vita ary izy amin'io vola azo amin'isy tokony tsy vontra be tokony tegna raha marina mitady vola to tegna tsy mora afa midy zalahy ary tsy zandry lahiko zalahy igny minay nandreriky zalahy ary zigny avy nianatra ho lefaka zalahy ingagny ary andraso di andehanako fara izy mbola fietsiko zalahy mba ino karaha volagniny zany. La mort de Soleimani, le vrai faux retrait américain d'Irak. Un cafouillage plus haut sommet de l'État. Zalahy tsy ndraiky izy to zay oiky ampodipodiny ato magnaradalagna jiaby to ategna magnantsenjery cahier leçon zalahy ingato andraso de somary antsofiky asa mbo azononogno za magnantso azy iny ihany zandry lahy afa tsisy raha zononoko zandry lahy zalahy afahafa zalahy ingany tegna olasa lefaky raha diniky maloha zany za zeto zay fa midi fa mahery za nianako mbala hody an-tragno tsy mahatakatra le camion raiky avekeo agnano déchargement koa aloha zany izy to vitaky amin'ny hôtely reo fogna aroza mihinagna ave zany tonga amin'izay camion igny mbo fa présenke za ary mazagna hitako fô vaiavy to tokony azo koa nogno tsara isaka za mandeha miasa tsy ary tsy hitako fogna ary izy amin'iny boaka agnatin'ny tragno to mety miasa tragno akatako izy azafady dramseo ya nankory zay aminao ka mo tsisy téléphone hely hindramigny agnantsovako aloha aminay téléphone ya aminaka ndraiky misy téléphone tegna mpindra amin'ny téléphone za fa za hipaka mesaloha tsy tafody aminay so de mesaloha fô olo aminay ao akagny ya to basy téléphone zany izy ko agnatsovanao olo aminare zany fa vita tokoragnana amin'ny téléphone atsika veo mirasika hely asa manakory mampigna azafady amina lelahy izy ko zay io edy za tsy tafikoragna aminao donc za raha vognariva akagny satria baka tegna mbola mahafasa ataoko an-tragnon'ologno akagny zany edy raha tsy natafahody za taminay nianinantsagna igny ya ko zany basy ambesiko aketo anariva zany fa antsovinazy iya ok basy andraso za hagnantso azy raha dodako lasa vaty milamigny satria zay roa samby miasa na miasa tragno zany fa izy zany fa sabo zay mbo fa samy miasa fo fa eto ndraiky le resakilo amin'olo antsoviny toy tsy haiko izy toy agny na o mamany na vadiny fa iko antako manambady tegna gidragidra ary tegna amin'ny olo any fotoagna aketo za amin'ny fa tihinagna izy nefa mbola tsy hay faratany ary tsy vitan'izany koa crédit nafo lany bojo agnatsovan'ologno misaotra téléphone lelahy ary azovy mo agnaragna anahy azafady isy agnaragna anakaha Frédéric ary agnaragna anaka azovy agnarako Raisa tiako agnaragna anazy zany hitana ramose izy ko magnantso olo nantsovy tamin'ny téléphone anahy igny volagno fa izy fa lasa niasa oa azo mbola nantsovina igny dadiko fô zigny zany zio ya ok ia zay fa za andeha ariva koa tegna azononony tsara fotoagna nameko azy
dikan'izany mipetraka amin'ny dadiny zay efa ninakaza izy manomboka aketo. Watina bondan tsovod Leopold ikun fianaragna fo raha tanjio na hinambara efa tsy tsaroagna zay amin'ny fikaragisy mama natody regny eka ary tsy mahay tigna koa tsy baka forcé oka hanigny anazy amin'ny fa vriam bitsika ambony latabatra ka hanigny manomboky midi hoe amin'ny efatra mbola tsy eto hoany eza tsy vriam bitsika mato izy mbola tsy mihinagna mama izy tsy tia hinagna zany eka za ko mama fa komasy tsy vita aminazy miasa aloha amin'ny fianaragna io fogna ary zay mama retry ny moaligny izy agnateragna hanigny atondry be ho aminazy ake antegna ko amin'ny dekapila igny mody afaka raha patron mama izy agnatin'ny tragno tô ato zara mama komasy tsy vita zany tegna marigny ary zahay tô samy miasa aloha amin'inay ary za tô mbo mianatra koa ety nandantsofogna edy izy edy alao adidina ndawona zay tsy maintsy mandeha magnantso izy akaigny iya andeha fa izy niany mama tako hazon-draha tsara be niana sontsontoniko sofigny nazy jiaby miaraka amin'ny kahienazy tsy fony be i ino koa mafanokafagna varavaragna mafy be magnan'igny na konkono tsisy alôtsika andihinagna tsy hainao mo lera fihinanagna am'zay efa mifiry handro fa 4 rera zao izy zany re ananda mandehagny fa hanigny zany ambila hoafon izy koa anjarako ambila kafo mo aza hoanigny tsy maintsy andohinagna zay fo zaveke le tsy tiako aminazy baka hanigny vriany vitsika ka tsisy raha manjary ary mama mizoaka fa tegna me dokotry akagny fogna izy doko everinao rano doko vola vidianagna hanigny io vavanao sakafo volanky aminatina koa tsy volana vidy vary io mangina dikan'izany atsika izy samy mbola volomigny akato zany mo vavana Leopold ary mblakena matintihinagna keke na angiako nankoro eza izy karaha mbola tsy atiny boaka za komasy tsy vita am'zany kanareo za ndraiky amezamezany ta awa matory tsy niboaka zany izy zany tsy tihinagna ary tô andeha meky dokotry ka ariva koa izy mihina de manakory zany nefarany resakatsika nomaly iny katy za tamin'ny moaliny kony tegna tsy vonikena fa tegna nidorigny tsisy azokono rany koragninary mahakasika tragno amboaritsika zegny atao tragno parpesa atao tsenjipotaka aveo atao tôlo tafiny baka tsy maintsy eta parpaing ve tatôlo ezaka eta parpaing vike tasatra nandrika rita raha nagnanjany zany ro tsy pario tsy raha hainao fivoany raha ary hanigny jovy ariagna be amigny drakidraky izy ala ani Leopold kenoko tafiry olo mihinagna eza isaka 4 heures zay tsy homagna nrahaka natsoviny tina eza mbola tsy hinagna fô matory tsy hinagna zany ka vôko fianaragna anazy kony fa maha vôko mampihidy vavony mbola tsy tihinagna zany koa tihinagna izy hainy fô mivozoazoa tany misy kapila ndraiky hanigny am'zany zay fa izy eza memegny goûté izy fa sode izy vokivoky avy agny zany mahatonga azy mandratra hanigny magnan'io za aloha malahelo mahita hanigny ariagna magnan'io tegna marigny zany atsika zay tokony tsy sakavy mitsitsy mitsy raha ohatra hoe tsy hinagna izy de aegny kapoaka amin'ny tragno ty mba hafana magnegnegny fandaniagna andavanandro koa zay donc mo hanigna ka mama hinagna am'zay zaho lefaka matena izy ro hoany drakidraky ro tsy ana tena tsoviny tina ana tsy atafike zay ke efa vry ambitsika oa za koa tsy naheriky izy hoe amezy dokotry tagny raha volanky taminazy ambila ka fogna takofo tsara be ke veky za homagna io edy raha tegna tanare tegna halako mame fa hitako re baka drakidraky tentianare tsy doko zahe hanigny efa maratra ke mbola vry ambitsika ke ve am'zay mbola tsy hoanaka tsy amegny drakidraky zikony mame koa takofa anare tsara be ata agnatin'ny raha misimisy rano regny i tsisy vitsika andeha ka zany mbo tokony raha andiniky baka riagnano azy fa tsy apetrapetraka am'iregny magnino tsy alainazy tena agnatin'ny misimisy rano zany avy am'zany tsy vry ambitsika ve lerana tsy hinagna azy mihinagna azy zay koa agnano zany zany mamambarako re tsara be sahiragna za magnano révision ka hoe ary ambarako re tsara be baka mila hasoko ary tsy possible za hagnindry andeha anakotrhanigny avekeo andianatra leçon zavazahavagna sao de misy vitsiky ary eo ake tokony mizaha zany na ray mindritra inga tsy foinao andeha karakarana hanigny hoaninao anaty akatoko tapaka levagna ndraiky fianaranao leçon io akao anay kasany zay vao masaro tihinagna anay io ao me dimanjato ao izy raha mamy nanana sopembelany agny maloha
sakavy ambarakore tsara be papa maro fotoagna laniky am'za mandeha amin'ny lalagna miboaka io agny sindra nyriva feky za homagny ambilà atako digny feky zany mandrapy boako agny fa nianarako leçon chapitre raiky hela raha fianarana to fana takalo finanan-kany na ko tsy afaka Leopold zah mintsy ny mangodagna na voalohany ya ary tsy vitany ana mangodagna azy fa ampinanako koa izy satria efa tsy tambagna tanao atonga mba milamba skininao nga anabavinao manasa lamba skininao donc izy koa nisy piasa donc atsika tato jusque mampiseky ana agnaty ladosy piasa zany moramora anao nga moramora anao mba ataova keke hely fandiniagna fa ambaka atsika fakahita nga zay rehefa tsy nalasopy anao andalo anao pody amin'ny tany anaranao leçon agny oala he moi nisy nadignako mary hoana amin'ny deuxième guerre igny ya andraso hely pape za mbola nizahely amin'ny deuxième guerre igny de izy vitavita ko viagny fianaragna azy mipody ake ko zaho indra volagny Leopold igny tena fa ivaly zalahy dika zany izy mikoragna amitsika ake izy tegna tsy aketo hely abenimenina azy fa agny agnaty leçon akagny menimeny anazy za kony fa komasy lany fagnahy amizazy igny e wa zalahy deuxième guerre zany agnaty lohany izy mikoragna amitsika ake ha ahoy tana ino eky za magnano piasan'olo be magnantora mbo tiana eto ny Raisa tsisy resaka hoe hasa zany fa fitiavagna eto za tsy problème zany ary karaha manaka amin'ny enigny aligny isam-bolagna za ndraiky izy ko magnano classement mety ambonimboniny zany karaha manaka fa dadiko baka tsy matokagna de za tsy mintsy mody aminay fo magnano namany akagny samby miasa motsika zany tsisy lafiny maratsy zany ary karaha manamboatra ino so de baka sahinagna atsika ko magnantragno raiky agny amin'ny andro raiky akagny ya ninahy aloha Raisa za zany sy de amin'ny karaha isam-bolagna zany fa ninaka zany zay karaha avy ake hitako tonga de fa riatika zany tsisy hoe isam-bolagna zany naka zay miboaka tonga de fa tako ndraiky zany antegna mahita 3 mahita 10,000 fa tegna tsara kanaly royaligny zany karaha tegna ambony isanandro mozie zany sa isam-bolagna isanandro zany Raisa hoe ya mety avelogno atsika fo zany raha ohatra atrika mbo tragno raiky agny amin'ny andro raiky agny kena imo mipetraka za ya za hitanay mbola mipetraka amin'ny mamako ndraiky papako fa ko tegna vogno zany anao tsy maintsy déclaré-ky ndraiky agny fisiana zany bokaraha mbola ho hitake andraso hely atsika fandiny kely avetsika mifanambady zany ke oza ndraiky elo Raisa hoe ke dadinah zany akamo tsy masiaka mandro izy tsy masiaka le tsy mody fo tegna tsy tiany aminazy zany moa tsisy raha tokony problème izy ko na pareo za ko pare andatsika andihinagna brosy télé ko fa za tegna reraka nafa marigny asa nataoko tany any iny marigny ndraiky mo asa natanatao na tonga na tsy tafody niany nantsagna nanasa lamba ndre ta naro asa salamba nataoko ta ya tsy magnino basy va alosika andinagna brosety ndraiky lasopy erohany oui tsy ndraiky anadahinay hoe mikoragna amin'ny vaiavy rohany ary tegna izy io ary zine vaiavy miaraka aminazy io ile vaiavy mipetraka ro miaraka amin'ny antoboavy igny ary mety izy donc miantoko raha ho anjare io nefa mahagaga ndraiky izy havy amin'ny ery papaka o na vola savogno tsy eboakany zany le tegna mahagaga ary vaiavy raha miasa zegny donc anagnano zire vola ambesy za andeha agnatin'ny zareo somary ndeha ditambitriky hely baka zahy ke fagnotoniako ane Raisa mbola tsy nivalianao ke tokony afiragna zany atsika afaka magnano tragno raiky izy ko agnano tragno raiky karaha tsy possible aminaka aleky zegny etsika mipetraka miaraka amin'ny eridadika ka zany mbo milamilamy fa izy tegna tsisy namagna ka akory zoke mbola tsara na akory mo tsy mbo zahoagna lasopy hely mo aminao akagny zany raha nabavy tsisy vola fa ragnana to zany magnefa za mantera mihinagna angiaha imo anabavinao Frédéric ya i fa raha vavinay zy
Faly mafantatra basy. Anaza miefa hafa e. Ia, misaotra. Oui, vaiavy magnantô zany mba tiany Frederic. Izy amin'io mbola tsisy hasanazy mitatatriky raha regny magnanognano dokera regny. Nefa izy efa magnano mitia vaiavy tô. Zah gaga aminazy tô raha mbo ho velony hatany akory hamelogny vaiavy. Sady tô tsy maintsy ambarako ery papa fa sode hampanahiragna zareo satria mo izy mbola tsisy ny atao izy efa nagnano sarisary ny fierifiarahagna amin'ny vaiavy egny. Zah alohaka tegna tsy maintsy ambarako mama io e. Zandre, ole on peut les. Karakory rô? Wa, ino mba raha mahazongato zala? Anareko zala manabataba za zay misy raha diniky lavitry ny ternazy amizigny very ho azo. Ok, karakory rô? Za dro mba misy raha volagny amina hely dro. 2 minutes for hoe na zany karaha hela loatra koa alfaso eky. Ya, zao rô izy Léon Paulin. Za zay mbola olo tiako manambady tsy ndraiky alan'ny mama ndraiky papa eky rô. Zy mo question hely magnanjany andelatsika nare aminakahy Frederic. Question magnanjany izy taminakahy fa tsisy dikany. Ana confiagnana anao ena zay fa tsy mianatra. Ana olo fa miasa. Alfaso agny foana ako fanambady. Fa raha sakavy marako ana fô tsy moramora rô mamelo tegna i Frederic e. Tegna marigny zay zany. So debaka na ovianke tratrany contre-attaque na hoe crise. Avy nandorotoroto koa. Ewe kenao e tegna marigny. Ary sakavy ambarako ana crise efa nisy tamy la terre teto tamy 1929. Ary ambarako ana tsara be Frederic tegna sahiragna mitsy firenena magneran-tany teto tamy crise io. Zany dro Léon Paul tsy tegna tsy tiako mikoragna aminazy la olo e. Leçon-nazy zany ake tsy miasa aminakaha. Ino madirako mikrisikrizinazy zany rô? Za toka tsy miasa lohany zany. Ambarako ana tsara zany. Za kun juste mampitsiaho ana fogna e. So de fô tsaroana. Bon, tapitry doko rô 2 minutes nisy ndraiky karaha fanohatra 2 minutes 30 secondes. Ok rô e? Ya, ok la olo. La olo tegna fa lefaka fianaragna mihitsy. Ivala olo mitate kely akeo e. Naza minanagna aminazy karaha tsy hoany e. Azafady papa sy mama afaka mikoragna aminakahy mo re? Ria, alefasy fa tsy magneno. Ya, alefasy malakilaky koragnanao lesy fa andro mihaligny fa midorigny za io e. Alefa fa tsy magnifa tarignesagna zany. Ya, tsy zany baka zio papa sy mama fa antegna mo lalahy ary fa geda ary tsy mianatra koa. Ke ary mba fa mitady vola koa antegna. Tsy zany fa za dako hanambady e. Asa manakory hevitrinare? Hanambady zaty. Anange tsy gango lefaka ana. Fotonasa tsisy. Amin'io na vola vidiananao savony anasana lamba mbola agatanao aminay. Mba mandinia tsara be ngy alohany agnano raha. Fa tsy mikapokapoka amin'ny raha tsisy dikany magnanjany. Asa malo tadiavy zay vao miditra misetra karan'izay. Mbô mbilao agny disy hanambady zany matozy mahatsapa-tegna hanambady zany fa misy raha milomany vady aman-janany donc. Ay, zao raha ambarako anao ngia. Tratratratrany fasahiranagna avy agny milomay aty anko tsika mifakahita Frederic. Fa alohany agnano raha ngia mba mangala ondrama aloha. Diny tsara be raha atao. Fa izy mantraotroaka amin'ny fiainagna to. Hitanà olo zay samby sahiragna. Na olo manana fotonasa koa kely fidiram-bola sahiragna fogna. Indrindra kana zay koe hanignohanigny niany tadiavigny vola tadiavigny ampiasaigny niany tadiavigny niany. Diny tsara be ngia raha atao e. Zay. Ya, le amin'ny fomba fiainagna aloha papa za mahay zany. Fa eto zany le angatahiko aminareo le hoe magneky ndraiky tsy magneky fogna anareo amin'ny raha zany. Zany fôkony zay angatahiko aminareo e. Tsisiky. Izy koa ve aminay manokagna malohaka tsisy lerany tsy ankihanay zany satria ana fa tsy mianatra. Ke hagnino fogna ana. Ya, marina zany Frederic. Zay tsy hagnino. Fa le nahotratrany crise ndraiky fasahiranana rehefa aveo tegna grave amin'izy to. Zay. Ya, ok basy papa sy mama zay zany. Izao izy raisa hoe
afa nivolaniko tamin'ny ray aman-dreniko baka raha igny fa tsisy problème ho zare fa leve amina fogna zay ho tandrignesako manakôry leve amina izy koa avy aminaka baka tsisy problème fa ny tiako ndraiky atsika mipetraka amin'ny ry dadika akagny e raisa hoe tegna problème be lo zany ko ohatra hoe hiaraka hipetraka amin'ny dadinà zany atsika magnino moa atsika ko ohatra hoe magnofa tragno zany atsika dia atsika ndraiky zany mamelogno azy magnome raha azy mbola ivolagniko aminazy so dia tsy kehiny fogna izy koa ikehiny ndraiky atsika miaraka manoka tragno agny amin'ny sisiny akagny fa izy ndraiky koa tsy magneky atsika tsy maintsy mipetraka akagny ok basy raisa hoe fa za io andiandry camion le avy Tananarivo regny tsofantegna tara manjary tsy mahazo vola koa tsy magnino fa sady za io ko mbo andeha amin'ny tragno fiasako akagny so dia fa lera fo amizay dia manakory amizay zany le moletry sy ny tariny tegna esakilao marigny aloha igny satria antegna tsy mikarama par mois fa par jour ary amin'io koa karaha maraisintegna tsy maro aiza moa tegna mandray 3,000 2,000 farany ambony royaliny tsy haiko dako zany avorivory agnanaovagna azy izy aloha dako mety helahela areko amin'ny sakafontegna tegna gidagida aloha fa izy zany tegna mahita tohiny fa izy aloha tiako vaiavy igny tsy maintsy ahitagna hevitra fa maloha igny ambilaza io angataka vola mizoky ero asa hahazo edy niany angataka vola agnanaovako arrosage ny fahafahanay baka tekniky asa mbo hahazo edy niany to raha ino ataoko manahitina ana zay baka tsy mahako tsy angataka raha aminahy zany fatadiavana zahy raha misy ino azo ke mbo meso 50,000 hela naovako cotisation ino mozy zahay kabaka misy cotisation agnano cotisation fahafahako baka zo ke zany marina zany le namparesaka nareno moaly igny tsy magnino zany fa ameko 50,000 to na agnanaovana rosaziny zany azoko ma misaotra nianiko ny tegna maresaka marigny moravoravo zahy afaka baka io nohatra ny tegna bizandry ny tegna jiaby afaka baka zay laha tinagny tegna andeha amin'ny polytechnique de cuisine hianatra tafita zay lazandrika igny tegna marigny zany ary ngiahy igny asa hafaka nedy baka izy nianatra nafibeo igny afa tsisy raha azongiahy hononkonay mbo nihinan-kanigny fa tsy azonono igny dako zay lakô tsy afaka mbo anakorika azongiahy igny satria baka nianatra mariny ko ngiahy igny teo raha jiaby leçon jiaby tatsianjery aby izy aloha tako mafy loha za aloha tsy mahavita magnan'igny koa za tamin'ny anatra teo igny tegna tsy vita nagnakory ny arrosage tagny hitsinao tsy sotry toaka ndraiky anay tagny ma papa koa arrosage zagny edy tegna naresaka izy tagny fa napaka zanakanazy zany koa magnano raha tegna maresaka marigny fa za papa tsary nigaka toaka zany mafitsaratsara fahafahana baka zanako satria zany reharehany ray aman-dreny anazy ero ohatra koa tsy afaka ady zay ray aman-drenina latsakengitra amin'ny fiarahamoniny ary Léopold amin'ny tsary hita katsiky niany raha eza loatra mo izy mo nafaka sa tsy afaka tegna tsy haiko mamatany misy azy satria mbola tarivarivan'ny moaligny nahitako azy igny tamin'ny résultat baka niboaka igny izy raha iko fa nivaligny izy efa tsy hitako edy tany nisy azy regny baka olo geda regny sady lalahy koa io tsy magnino igny fa iny fo mody rehefa vita arrosage-nazy akagny sady rariny izy koa elaela vao mody satria mafimafy zay fianarany leçon zay za sira fa mety nazy mention très bien mihitsy izy agny zay amin'igny baka igny ary manankory amizay zany fanohizany zaza i fianarana manankory antoniako maloha anao tina ano fianarana anao sa magnakory ma papa za mbola hanohy zay tonga dia alefa Tananarivo anao mitrany amin'ny polytechnique avy atrany dia manaraka filièranao ifona anao gestion zay mba rerena ray aman-dreny rehefa tena vita tsara ny fianarana
hianatra zanako dianao agny agny fa tsisy baba sy mama ibeko anao eky agny sambolo tompony haigny anazy sambolo soferany haigninazy ratsy fitondran-tegnanao anao no voa tsara fitondran-tegnanao ny fegny anao anao no mahita tombontsoany am'zany efa vitiny nay sy mamanao io za zay fa ho retraity ary haiky be fa anao ndray zany zao no amalivaly babiagna aminay mamanao sy papanao ke de mifaigna mianatra zanako mifaigna mianatra fa zay ndraiky mamanao mbola tsy tisaka ya papa azonogno amin'igny ary regny fagnanaragna anare jiaby regny misaotra feky aminazy fa za papa ndraiky mama tsisy raha tokony andeha tako akagny zany fa fianaragna anahy fo andeha tako akagny ke aiza beky mirotoroto amin'ny resaka fitiavagna zany rehefa tonga akagny fa rehefa misy fahasahiranagna mahazo antsovy amin'ny telefôna zay sy mamanao fa tonga de alefa ary Frédéric mo tsarita hitanao izy niany ohatra papa zareo natsagna hitako ny batabata sima be zay donc mety haligny voatafody tsara koa boko ambaranao koa le raha tina fa anao io tsy ho ela anao efa andeha fa mety tsy hody mihitsy izy angamba ngaigny ataoko hoe mahazony raha ataoko tsy mahazony raha anambady eritreritra anazy akagny fa tsy haiko na manao koreky vadiagnany amin'olo zany ary olo tsara indesiny atao raha zany le raha mahagaga zahay ary zare zay o hilaza handeha to zany zareo ariva ke zareo ndraiky madaminazy zany manomana anao raha mamany fa izara vonantonao zany laza ho avy zany ary Frédéric boko mavandivandy amintsika wala ela tsonjoko zany nivolagnana mo tsika tampoka tsika tsisy raha voahomagna baka am'izany zay de fera misakafo raha am'izay raha vonanto zay ngamba no ataontsika lara-pamaigna raha ohatra moa tonga le ompôly de fa mamantagna ny finanagna ke fo izy zay nda karakara olo raha jiaby an-dakozigny akagny fa misy raha vonanto avy ake rehefa aveo zany mbô vaiavy manankoraky raha vonanto ny andesiny Frédéric keke zany mba tiako hita piasa tragnon'ologno mame tsy azona honogno mamama zafinety bavero atsimo rô igny kony zany hita moa le favognosanao Frédéric fa matoa zany anao nitondra zanak'ologno tantragno tato ao ny fitiavanao azy ke asana mbola mila angatagny izy sa magnankory ny fandehan'izay raha zay zany mba tiako fantatra fandehan'izay eo indrindra baka atsika zay papa ke tegna mila raha misy raha tokony dinintsika am'izany zay ndraiky tsy de sarotiny am'izany fa lera nenare mbo misy mbo magnatry hely zany mbo fomba zany satria baka mbo tiako misy hajany baka dadiky ny tarimo zaha azokonogno mihitsy zany ary dadinao igny zay somary masiaka zay izy igny fa aza mataotra ndraiky anao ravinanto fa tsy maintsy hiboaka amin'ny dadinao foana zaho mety amaray za mandalo aminazy akagny zay samby geda ifampikoragna fandatra koragna zahay alamina ny fandehany vadiagnanare roy ka afatrafatra aminaka Frédéric efa tsy volo amin'olo tsony anao azy eo satria nisafidy andehanao kantragno anao nga mamelogno haigninao ndraiky zanak'ologno de ajao tsara izy matoa nanambady zay ino tegna tianao ambony tany aketo de tiavo izy zay de asio fandiferagna agnatin'ny tokantragno aza magneky pedivin'olo ary koa pedivin'olo eo anao rehetratra ny taraiky akeo de mivadika zavatrafa zay raha zay de fisarahagna ary manomboka magnano tragno araiky io ologno jiaby mahita rehefa misaraka nareo tsy maintsy hitan'ologno koa eo am'izay nareo gagan'ologno sady afabaraka tsy vita nareo afabaraka fa zay ndraiky mamanao koa afabaraka izy zany koragna zany Frédéric anao am'zio tsy niforcegny fa fitiavanao azy fogna raha ny arahana taminazy igny dikan'izany mifandifera aza mety mety zanak'ologno ary mifankateva tsara beky nireo ka mbo mafitsaratsara hely amin'ny ray aman-dreninako mbo aigny koa zareo jare fanambady igny tsy saraka ko tsy hanitra akagny mbo nisy zafy hely ake mbo taritarmina ake misaotra anareo papa sy mama fa zay ndraiky tegna misy raha malany fagnanzaha fa tinazany mbo fa hitako mbo fa fanody za izy fa hoe afaka baka tekniky fa le Paul zany tegna nagaga zaho izy tsy ary hitako tsy reky na hoe afaka baka na tsy afaka mo izy eo indrindra resaka atsika rianaka tegna tsy haiky tany misy azy am'zio telefôna anazy na fitrakany an-tragno akao izy tsara nody
namandreo ndraiky nanontoniany anabavinao fa hoe agny zareo milibaliba mandeha magnano rosazy sasa firy andro izy magnano rosazy ny baka anazy io agny asa na marigny zany na tsy marigny fa zany koragna regny nay fa koa maharitra herinandro izy tsy mody ikorotoky akany baka le kely tsara baka papa izy kombala regny zany e fa le taoragna aminazy fa le sisy regny fa le tegna mampiasa loha tsoha nagnanognano fahatany agny tsy afaka baka nagnano raha hafany misy olo mokato zoko Frédéric ahoana ragna ahoana justement tina hoe misy afatra hely ameky anao manterakena ya satria baka aiky bena zeo afaka baka io tsy maintsy andianatra ary mety tsy fankahita ketsika afatra nato dindinina hely anandeha iya alfaso za mitandregny anare mozoky tsy mety tarignesana zany ya tsy zany tinao afatra amekena fa zay hitanay hoe 3e niala nianatra ary tegna agnatiny nanegny zany zaho kahe jiaby niroagna zany nefa tsy midika hoe ery papa ndraiky mama disaka mpianatra zaho fa za mitsy zany no tsy nianatra fa kamoagna zany ary mialatsiny za papa ndraiky mama raha ohatra nenagna raha zany aminareo ya alefa sy tisy koragnanao ka ary magnaraka zay koa menara tsara tina hoe aza manotry zahay to zay hitanà tegna fa nanegny mafy zeny tegna milanja gonim-bary gony tsy majiaby nefa amin'ny vola azon-tegna tsy firy aby 3 arivo 5 arivo farany ambony dako 2 aligny ke menara mafy zany ke tegna menara fa manaova le tokony vitana mba itsinjovana noavinao ave itsinjovanao ery papa ndraiky mama koa fa za to afa tsy afaka hipodiana triky afa herany zany to classe 3e afa tsy azoko ta iky azonigny raha volagnina zany zoky ary hazokoniny koa ananandoroka hena igny zoky za tamizigny T5 ary na 3e hazokoniny aby izy regny ary raha ngatahika aminah koa zoky ivavaho mafy zaho mba ho tafita amin'ny tanjogno hiriky zany aza matatro ana amin'igny tinao tsy maintsy atanay zany tsy maintsy atanay hevitra zany mba atafitana amin'ny fianaragna zay azoke aiza moa tany iasanareo izy tokony tinao tsisy hoe orinasa iasagna zany fa zay asa hita igny fogna igny ta ohatra mahita kandrakandra madinidiniky regny fa atao edy izy koa fahazahoagna vola tsy maintsy ata zany moa zy ary alo basy andeha agnaraka zaho andeha ambony akagny ndividy commission indesika amaregny ya izy koa deraka aminazy zany ndraiky tsy magnino fa mialatsiny tinao za koa mahita kandrakandra igny ana ialako ya tsy magnino zany raha fatady volanazy zany zay naovanao azo ary Léopold tsy tahita ikone izy zegny kony tsy afake za tana andeha nizaha listanjare tsisy Léopold ta zalahy fianaragna angenafy be zalahy kely niala maigny fa tsy afaka baka ary mety zany donc mahatonga izy tsy mety mody satria apaka tsy mety hivolombolagny nery papa izy amin'izy vesiko nianatra be na hanigny efa tsy laniny zay koa dako ny mody antragno zalahy mafy dako zalahy titanery mama ndraiky papa zay satria ho nafy baka fianaragna angiagny zay afa na mbo nihinagna zalahy fa tsy vita nandiseko ny za matoko fa sefa ningiahigny asa raha mbola hanofy fianaragna izy asa raha mbola hagnakory izy baka koa tsy afaka baka zany baka atorako ho kivy mitsy baka izy satria nafy baka fianaragna anazy igny atorako tsy azo menimeny hipodiana ziky baka izy oui roro zandry misy camion voavy zay maloha fa amberiko anao za andeha monjy izy rô maloha fa tsofa misy hentagna jotsy rô niany ata déchargement eko atsika mifanao ya ary za hindy agnano commission naha bazary katakataka agny manjary mandehana mampalahelo za heky zoky zay nagnan'igny ary anefa izy koa tsy niala nianatra izay zalahy tegna efa ingénieur ary nanjary nitavandregny koa izy lasa za zay raiky feky donc ankigny to asa zahery Léopold mbola tsy hepaka ny Léopold
Kore tsara be. Na inona mitranga, na inona mipoka. Zany tsy miasa aminay resaka lamba zany. Efa izy toy. Dabo! Zama tany re jiaby. Indra volagny Aristote ao amin'ny philo. J'ai l'homme est un animal sage. Oh! Iny kira vrian'olo rô kaza la andraso zambony zahely. Oui, Léon Paul Zanahary. Efa kara sôka raha tavela amingahy hoe. Ary izy amin'ny naya hely lasa lefaka. Oui. Manakoraka daoko ery papako maregny tony any. Io izy manao raha zazany baka ny vataka lefaky. Izy la raha nazongiahigny tsy afaka baka nanjary lefaka. Vorvoaka jiaby andeha za fô so de hamorogno crise ndraiky tam 1929 koa niany hanjary 2020. Ok. Zalahy nirodo zalangahigny tegna lasa lefaka tegna tsy sevitra afa nangala sikiny andraso dy samboriky ngiato andesiko mody tegna magnala baraka fa nefa ndraiky zaniako magnato ake tsy ndraiky voatompokondry anazy iky. Oui andraso doarigny malôha. Zandrolahy atsika rô hôdy Nagnino mo atao maty tadiavana ny velogno rô? Mo tsaratsara maty sa velogno? Question mipetraka aminao. Ary sakavy ambariko anaty tsara be zahay magnantoy tsisy koragna tokony ifandaminantsika rolahy. Ary na hoe tsy heky ana mo zovy rô? Ana koa mafy raha lehilahy tsara be azovy namorogno histoire. Misy heredaty. Raha azoko tsara zany raha tako fandinihagna tegna nagnantsenjery histoire misy nalefaka angiato satria raha volagna zany konay histoire fogna aiza mbona filôzofia mbaraneky Aristote zany. Introduction guerre froide me za voalohany magnarakaraka an'izany crise akory ana. Toro tsy maintsy volagny amin'ny ry mama ndraiky papa fa tsy maintsy asiagna barô ngiato fa tsao fogna hamon'olo. Ody zany Léon Paul zay vao magnano sary mody amizio ty. Firy andro loatra moa ngiahy magnano rô sasany baka anazy io. Ino mo hanaovana hôdy mahitsy tonga de fa miditra akaty moty tragnona. Coucou. Hoana. Ary miratana amina fenetre ke masozy ndraiky raha papany mivandry raha vandry raha azon'ino zaza i. Ana Léon Paul izy misary adala eo tonga de midira varavaraga rina fa tsy mitsitsitika amina fenetre eo. Oui, roako nize boky ino signy zay so de mbo fa hainare boky raiky tegna tsara igny le raiky mahakasiky histoire géo. Isary adala zanaka anahy io de hitanao amizay madame raha ohatra moa zany mangataka fagnapiagna antsika tina loso nandeha nianatra Tananarivo agny igny signale fô za fa aza taraiky hela anao signale za manjary lany le vola am-pelantanagna. Ipaka tsy vonivony ohatra hoe koa misy fangataham-bola dizy akagny. Salama reo azovy mo regny zay zafady dy. Le zalahy ty caleçon nge sisa tavela amihagninao anao mivadika adala sa mivadika nagnakory anao io. Are rompona ke fa za sy mbaza raha magnanio are ngiako. Ana mo ngiara nagnino mo na ina ngino hitanao manafolahy oena io mikoragna manomboko zeo io na koa zany hoe Organisation Nations Unies. Tsy ndraiky lasa dala le zalahy ty za taona manafolahy za aminao tsy ndraiky porte efa tsofigny anareo anao mo nagnino anao io.
Bon, izao edy izy edy ambarako re tsara be baka noho ny socialista sy capitalista niady nahatonga raha nagnadoy de narinaro am'izy re zany firenena nagnaraka européenne France namantsitsigna anao za tsy tetandregny raha volagnina zany tena lasa dalana zalaty nafitatomba zigny tema mamana fa tsy mamana fa nandeha misabaranay akagny izy Léopold koa nanjy volako zany avy atao moa izy rô papa de hoana mo rianake inona mo ny problème tonga de samborintsika i papa tegna lasa nivangahy izy zeny papa nagnano caleçon izy tagny tabazary tagny tsisy lamba nalaly misy lamba anazy jiaby tonga de afadio varavarana fa tolombontsika aketo ngia io aro hitady izy fa tegna fa tsisy hevitry ty tompo mamelany elony fa tsy fantany zay ataony za inga tsy tia lala raha volagnina zany to de sambory izy Frédéric zay crise 1929 namantsisigny madama izy ty mila arotady izy ty ampisikiny lamba to zay izy mirenireny akagny agnano raha tsy fatan'ologno akagny atsika fofa baraka amin'izy to farany moa za io moa za zany ologno aiza zaho vonjeo zao sy papa aza voatriko izy io tonga de fa ataovinare barô fa za indry asa ya ngana fa izy efa tsy voatrako izy io zala ndraso aloha pisikiny koloty le zalaty avy pisikiny akanjo ma sorta be nazy igny rô ihany to pisikiny azy to ihany Raisa anatao mbola tsy nandoko fô akatoko tsisy vary fô tsy eloka zalahy ary aiza fô basy vola namekonao tamin'ny aly zagny namezana vaevy hafa fô mo tsy namezana zaha be zany zala le problème anareo igny hitanà Frédéric atsika isamby mijaly tsy tokony atana mahagagana zegny izy koa tsisy raha hoanigny amin'ny tragnotsika akato tegna nagname vola olo hafa marigny zay tamizigny fa zigny ndraiky tsy zoviko fa anabavika zigny satria izy nangataka taminaka misy raha ilany azy igny dinamiko vola hely izy ata sarisary anabavy baka ziny efa megny vaevy hafa akagny tsy zany fa izy volagniko aminazy zany anabaviko za ke atsika tony azy zany manakory za iniadako tsy maintsy niza hevitry fa tsy lasako tsy hinagna zany iza hevitry ino koa andro fa mantsagna be endry za hevitreza koa na zay boka andeha amin'ny ry papa kagny andiza hevitry akagny fa sady sosiko zany koa zay ka tegna managna problème be mitsy zay ka problème manino eky zagny so de mbo na raisa ho fanafodin'olo lefaka zandrinayka boka lefaka fianaragna le faralahinay asa tsô mbo na fanafodiny zagny rô tsy heky zay zagny efa diany izy irodigny ediny izy moa ndraiky tsy nivirehin'ologno io ndraiky aloha raisa tegna tsisy hoe vorok'olo zany fa zay zany mahita fihetsiky anazy andavanandro afa hitanay zany izy fa tsy maintsy ho lefaka satria zany mianatra loatra izy afa io fa zany atantsenjery leçon ary tegna fandinenay ho azy zany alefaka azy mety histoire mihitsy satria io fa tsy afaka ambavana azy histoire izy koa zahanareo ampamakiako histoire ndraiky amizay izy mipody ndraiky fagnahinazy fa hitako raha volagninazy zany baka raisao olona rarikibonina mangamanta zany izy efa mararikibika le mbola megny mangamanta koa tsy voamaika me ho gra fo iky sode baka zay malôha raisao antragno malôha na fa za ande amin'ny ry papagny antrosa vary amindre malôha mamegnitra rô raha tanà zagny karaha olo tsy mahavelony tegna fotsika to ata manakory masito raisao ambarako ana tsara aloha ambony tany eto tsy olo mavita tegna olo jiaby mifampitavandrana ke lozika be na zany de amindreka zany zany kandreo zare zany tsy ty zaza foagna za koa tsisy na zany kanjare zagny matoa nafantokantragno dikan'zay mahavelony tegnana ary anà nandeha nanambady zaha tsy niforosiavin-jare fa sitrapona manokagna
Ya mara koa ny raha sara volagninazany hoe za tsy nifory sendina nambady fa ndraindraiky antegna mbo ampanina koa e tsy mba mangataka soveta zely ke na mo raisatsanay tatana vovo igny itavandratsika zigny giahigny fa ndraindraiky zany izy ritry ade tsy maintsy mandentegnely ave izy misy koa magnatsany boka fiaina tsy de tiako tsara beky ndraiky fa ia ray aman-dreny nampaka madigny titihininjare akake asa mbo misy olo torotry fiainagnantsika atô akagny i boka raisa olo jiaby samby amin'ny fiainagna anazy fa za aloha matoky mety misy mafimafy nintsika atô zany agnaty tokantragnon'ologno akagny fa izy zany anapaka tsy antegna blague zany amin'ologno akagny tsy maintsy avonivony akaty fogna mahatonga anaovagna tragno anay famuniagna raha e ary tokantragno zany otrovanay koa igny madio izy akao atsika mahita fahasambaragna anazy matsigny izy akao efa revegny fo iky ary iny ambariko anao inanagna koa mamana zany jerin'olo fivadiany anaro mahay mikoragna loatra nda zahavy hanigny zegny fa za ifa ty hinagna za basa andeha akena iko ny ambariko ana tsara raha isao anatozy zany andalo classe 3e malagasy o bolagna regny tsy maintsy ampiasaigny amin'ny fiainagna ampiasaiko koa izy io tsy maintsy ampiariky na za ty vignitry aminana anjary tsy vignitry nampalahelo za heky zanako raiky azy ndreko mira raha maty tsisy raha vitany tsisy raha azo tavandregny azy igny sa ino loatra na lefaka zanako i za alo franco tegna disy fanantenagna izy comme Léopold io aza malaky kivy karan'zegny ianao fiainagna ty samby amin'ny tondran-dragnahary azy atsika ne mbola mitsabo ary marobe fianakaviagna ake mivolagna hoe ndeso amin'ny fitezagna mararisaigny ndeso amin'ny toby sy ny maro hafa fa zao malô izy madamo misarako zagnahary ndraiky tsy naty izy fa mbola velogny soma tsara fanapodianagna saigninazy zany tsy maintsy tadiavatsika hevitra zany fa le anao kivy magnani mihitsy manjary kivy zany namanao mitady vaholagna amin'ty raha ty fa anazy manana kivy za voalohany tegna tsy nampoiky baka rapapany izy adolo hampoisika hazo mason très bien nefa izy izy ny tegna nianatra ny fegny ndriky ny tsy afaka tegna disy fanantenagna za amin'ny zanako asa mbona nankôry koa ty nandeha amin'ny université kagny so de mbo magnantsy anjery membo karaha ively lasa lefaka koa eto eky za mbo mihodigny aby tsy haiko tany imboako ary Frédéric efa igny raha tany magnano dokera magnan'igny fô nezy fa tsy avelony tegna matsika atô maraha nagnino loatra fiainagnantsika atô magnantô zala oaza anasa la malaky midredragna anazy zany ombombona raha jiaby efa misy tagny tina zany matoy izy afaka baka nandeha amin'ny université tafiditra amin'ny concours io agny efa hainy mandanja lanjy hoe lagniny tô fa fomba fianaragna leçon fa tsy atao tsinjery maimbo hainy zany fa anaza magniry raha tsy hoisy zegny zanakatsika tsy maintsy tafita amin'ny farany tina zavadina mbola tsy reraka ary tsy kivy andeha hitsabo zanakatsika Léopold tsy maintsy mipody aminazy fofagnahy zay malôha tsy maintsy haitsika na vorokôly na lasa dala azy nanony fianaragna mare loatra io tsy hay fa aiza matahotra malôha na madama fa ambola malôha za hitady hevitry afahany iboaka amin'io raha mahazo azy io zay malôha voilà sa zoviko magnantso za amin'ny telefôna to hagny zahako ny fatetreky mahisy tondreo anatinao allo mama za tô ato mama mafadignanare vola bazarina zeto iafalany rango tamintineny problème kony ato zanako zay hoatoko ny vaika salô raha problème manino mama hitanapaka Léopold igny tsy afaka baka tsy atiny pôdy izy ny pôdy efite lefa ke caleçon foagna izy efitagny lany fagnahy zay ka to ambarikônao wa nanjary lefa keky mama za la tsy asaloha amizany fa sodeko hanimba fianaragna anahiko fa reo agny feky miasaloha an'izany fa mbo tiako mama sariny anadahako zany mbola efa nare par Facebook zany amin'ny Facebook igny za mizaha azy ya zay malôha efa mangagna bilohanahy zany ko mieritreritra fiainagny ave papanaraka madefa volanao aminao iya fa za de masaloha loatra falifasy mama volanahy za ka tsisy bazary ya zay fa velo mama me ok nagnino izy teo
Mo izy zany fa tsisy vola bazazana rehetra tamin'ny tinenjana izy faninana rano nampango fa tsika tsara ndefa vola taminazy ary zy hadigna azony asa loha marigny zany tokony fahalany marigny vola anazy satria migridina angiala efaka be toy adigna baka izy akagny ya za miboaka avy eo mandefa vola anazy madamo fa mbola malôha za andeha amin'ny zareo mpitondra fivavahagna reo malôha andeha paster agny lasite za malôha izy zany kony alegny sary vela efa mitina par Facebook zany sarinazy fa tiany ho hita zany tsy mandefandefa zany akagny aiza mangalangala sariny zany anao mbola izy fianaragna anazy fô korotaniny akagny fa aiza mandefandefa sary io akagny anao akory mana zay malôha anazy mangalangala sariny io anao problème zao fa misy mbola korotono amin'ny resaka kisarasara zany koa awô iabas Ody ato mama nankôry misy ino midira ya tegna androsiko antony any akory reo ato tsaratsara fa nkorikory eo akagny agny zay o tsaratsara fogna ary aiza mo papa izy antragno ka mandrimandry fa reraka izy kony mbola voafogna avy nagnaty Léopold nandeha antoby tegna antoby nefa ragnanongiah igny tegna tsy nampoiziko zalahy Léopold zay nagnan'igny agny efa rany antoby agny katahigny izy mbo ahivagna fognaky miaraka te zegny amin'ny marareka agny i mo angatagny izy ipoty fagnanazy fa igny koa zala tsy mipoty fagna tegna voabaraka aloha tsika tegna marigny zany ke ino mo diandro matsagna be to tegna misy antondiaza i mamay fa nefa izy to ndraiky tegna mahamenatra fa i mo misy fomba fiteny zay hoe tany mena tsy rihitra tsy haiko raha tena volagny azavay i koa mo raha tsy semitegna zany tsy raha ta ke avy zay io zay mama tegna andy trosa vary aminare tegna zany antondianaka io ana mo andihy trosa vary sa andihy ngataka zay metimety amina mamay fa raha haiko niany za zany amenare vary fotsy fo zany ka zany baka tsy manjary ndeha megna trosa tsy manjary vidy vary aminay ray aman-dreny koa fa hamegny vary fotsy fô kere zany amegny folo kapoaka mbô tsitsitsy fa hitana fiainagna atao sarotra vidiny kapoakany vary fotsy zany akagny efa otrino bazary eto mo za mama tegna misaotra anao amizay vary fotsy folo kapoaka namena za fa zay ka tegna sahiragna marigny aloha tegna ampanina ary nasy vadinay ka mbô raha tsy miasa ino fo raha tanay fampizaha agnaty tragno aka fogna i baka mama zay o samby miasa fa niny madaminaka ka baka isam-bolagna zay vo izy mahazo vola ary naka par jour ary ndraindraiky antegna tsy mahita vola ary na o kandra par jour zany ndraiky mahita ndraiky tsy mahita magnanjany fogna ary zany ihany koa angala vary fotsy zany tsy maintsy mandalo amin'ny tany andriany papanaka zany ihany fa hitany raha volagny raha hitandrignesagna fogna mama papa mbara tsy vola amina fogna treto ke zany baka tsy haiko problème amizany ana afaka excuse-na aminazy ka ary zaho zany kanare ketanare manakory za ambelanare zany fa zay tsinagna ka sa zay tokony mbola apetraka aminare to de nare amizay mamelogno zay nagnino Frederiky zahay koa tsy nanao raha anao ary tsy nagnirika nandeha nagnano vady forceko fa matoa naniala aminay akato nandeha nanambady akagny mety misy raha milomanao azy ambola akagny zany mama zany raha volagninare zany efa rano raraka antany zany fa tsy ahirofiky ke sisa fô ke magnaraka fô ke tandrema tegna manegny zay mama amy raha jiaby natako regny za ko amiteraka tegna forceky mianatra aloha zanako ary ambelako izy hianatra tegna forceky zany ataoko hevitry ianarany fitany fianarana jusqu'à amy farany fa zao zany antegna nanegny tsy nianatra tsy nagnaraka teninare zany zay vao tegna natsary nanegny ake malôha ana fa zany ngala vary fotsy folo kapoaka zany aketo bas za mandigny ana mamay tegna asa nanakôraky nefa ragnany fahasalamagna an'le ampoligny amizay hoe zagnahare afanafaky tavandraigny amin'ny faralahinay sagnatria ny vavako agnanigny ko faravavinay angatagna aloha izy tsy agnanigny satria izy ny hoavin'ny fianakaviagnanay angatagna izy ho tafita amin'ny fianarana tsy ho lefaka ohatry Léon Paul igny
fa raha iny koa lefaka tegna fotizy menakave tsisy agnitinegny atao ino aby vary fotsy maro be ndesinao amin'ny safa io katy misy vahino moa ka sa misy fivoriagnana ino aka koa zany ka namagatka vary fotsy zany ko tsy mazy vary fotsy atao zany zareo niany tsy homagna azovy Frederiky oazalay fa io edy nivolagny taminazy hanambady ianao hanambady mavelo tegna izy sy vary fotsy angatagny eto tsy mamagnamegnatra izy amin'ny raha tany izy la amblafa malo fa megny zareo fa sto raha tsara natany mangataka magnanto matozy nangatika tegna tsisy marigny fa sto ndraiky koa mazanjagna za tegna tsy nahefa volagno aminazy akao za tsy te koragna aminazy mihitsy za hitanao io fa za koa miboaka aminazy akao maregny lafa tsofiny anazy nehanay anazy kine manambady zany akao aloha akagny tsara nisy namorosy azy tamin'ny raha zany zy matany fa vita moramora manambady io makalefa kolo volagno aminazy io raha zany ya zandrika atako regniny zandrika na tsy ambarazy efa regny edy na mitabataba zany tegna afampoisiko aloha mame tsy maintsy misy tabataba fô papany haiky igny afa haiky tsara be raha te tany reky sy akanazy tagny fa ino moa tegna mitandregny fogna tsy hoagna zany efa regninazy igny mahaiza mitsitsy ave mamoria vola zay dako mara mame andeha za fa misaotra amin'ny vary fotsy to magnaraka koa za mangavangena to fa amin'izany dako mety mofa tsy mangataka ke boka tagna zany zay koa zany magname fa tsy nare fogna ame zahay ya miloma amin'ny ravinanto misaotra makota ndraiky zia mame ary ino koa madena parkazy atao raha isa haiko fa tsy maintsy amparkazy atao boka hitako ana zalahy ke manakory zany ino mo raha dena aminakaze ino zay karaha hitako mbola lera fiasagnanao analande aminakato amin'izany masona karaha mena masona jiaby le karaha hitako bombobombo raha nisy iny za i voaroaka de namezanjare za kontinandronaka fa za zegny tsy mahavita asanjare zegny mivolagninjare taminaka ke alohaka za hody mba nandalo hely taminata tsisy problème zany raha isao sady nany mbarako tsara tsy tiako ana miasa tragno zany botin'ologno akagny sady anaze io raha eky amina to vola to mividy vary fotsy anao mandeha mikarakara an-tragno agny ave za mbo avy to tonga de mbo famina fa zany za isana aloha fa tsy maintsy za fa mampidibola an-tragno akao mamelogno ana itana Frederic atsika tamin'ny afaka moaligny fa itana Frederic atsika tamin'ny afaka moaligny fa nitsosa vary fotsy tamin'ny mamana fa tsy tiako edy ziny izy koa mbo mety aloha zegny ana mitady hevitry malakilaky fa tegna tsy tiako magnaramagnany farifaratsiny mbo mitondra vola hely isan'andro mbo de an-tragno zany raha tsy problème anao ana manjara tsara ndraiky tratran'izany ana koa tsisy maintsy andeha agnatin'olo ana tsy andeha ngalatra mo tenty ana tsy za mangataka antsara toy zay za mangalatra za koa tsisy maintsy andeha miray mandreniky akagny fogna ary ana matokisa fa manomboko zay zaho tsy minday vola fô za mody fa iny ndraiky tsy vola beo fa tsy koa fa misy vola hely fa izy zany zay nda amin'izay na mody vidi vary zany fa igny fa misy tôbily avy Tananarivo igny niany tsy maintsy misy kadra amin'igny ka tsy maintsy agnano déchargement koa zay tsy ho tara za iya sérieux zay hoe za fa izy ambilady zazagna hely tôbily to ka zala ary karaha Léon-Paul ndraiky miboaka avy agnaty tôbily to sa nilefa avy tany tôbily avy tany ngato aza hitako nilefa avy tany mbola tsy salama nefa ndraiky karaha hitako madizy ndre ary tegna normal tsara zavy ndraiky izy ndreo magnano salama olo normal andraso de antonkiro Frederic ke karakory mo Frederic zala ino vaovao malazalaza elaela zay tsara fô zalahy ana tomara nahivy maro za mo ndraiky narary ro za ko ro tegna lany fagnahy za hitanay hoe tsy haiko raha nanifasanare za tany tombo tagny za olo tsy nagnino za hody tegna mary zany Léon-Paul tegna mbola tantara lava be fa ty la olo misy frein taxi amiko anao ndana mandeha an-tragno agny fa za hitanay ndraiky ro Frederic mosary marigny mankory tsy mba misy hely vola hely manjary hinanana aminao raha zany basy izy alohatsika andiaka toka hely de asiantsika brochette sy ny tariny
ialagna tsigny croezoko be zay hitanao efa niala amin'ny raha magnan'igny efa fady efa mivavaka Léopold jioro amizay ary fivavahagna io nitezegna tamin'ny place nifasana ry zaho tany de lasa fadiany amizay zala raha zany tegna anarako mafy mitsy anamba za migiaka zio anami miasa iala raha magnanjany Frédéric resaka toaka zany fa tsy mety sady raha tsoriky aminany marigny Frédéric resaka toaka io mampikorotagna tokantragno sady velo-tegna raha amin'igny tsy vadika ambony ambany mirefarefa amin'ny tany baka amizany tsy manjary iala toaka komedy ayaya tsy magnino basy zany Léopold fa to zany misy vola hely nanana lasopy ndraiky mofo rohany ya zay zala haiko magnanjany ndraiky izy tegna mety levidianagna mofo zany de misaotra betsaka roe zay hidako andalo hely amin'ny ry mama i anave mba mandalo avangely fô membena zahay ode ya ok Léopold za aveke mandalo agny kofa raha avy miasa veto iya voalohany aloha papa ndraiky mama misaotra anareo nikarakara zaho nandefa zaho tany tandoby ary tonga amin'ny zeo nahatonga fagnanaka ohatry zeo ko tsy ere za zay tegna tsy aiky karaha nanjo zaho tegna marigny misaotra an'Andriamanitra fa salama zanako zany Léopold tsisy tokony isaoranazy zahay ray aman-dreninao mitsy satria adidinay zany fa zay ndraiky mamanao efa nandinika anao tsy maintsy mbola lefa mipody mianatra fa lefa nay mianatra asa anao mianatra asa zay baka raha mahalala fa tonga de miasa anao rehefa aveo mba ilagna magnanitra nijery gauche à droite amin'ny leçonnao akao satria fanaovanao tsenjery mihitsy na lasa dala anao teo i fa tegna tsoroko aminao Léopold izy koa baka nay anao sary anao lasa dala igny anao malahelo haigninao tegna azaboakanare za feky sary zany papa fô lasa mikorontagna ndraiky koa alohako mahita raha magnanjany zay ke manontany anao za malôha hianatra andrafitra anao sa andeha hianatra anao mécanicien safidiny foana ka papa hatreto resaka mécanicien to tegna tiako tegna marigny tegna tiako hevitrinazy Léopold alena managna velony tegna toy zay magnanoatra Frédéric igny satria tegna tsorinay aminao Léopold zokinao nandeha nanambady izy Frédéric tokantragno akagny tsisy namorosy azy teo fa sitrapolo tokony mba hoe manana velo tegna raikitra izy manana fotonasa ara-dalagna zay vao aminay hanay mandeha mampakatra zanak'olo an-tragno lasa mitidaka aminay ety isan'andro izy mangataka varofotsy hoanigny tapaka hely baba sy mama amenare varofotsy amenare vola hely anaovanay bazary siny tsy voatanisa fa koa tsy zanaka nainga mba igny le zalahy igny efa ela zigny namezako tity tsy zakany fona azy fa izy mo zanaka azao mo tokony olo angatahany koa tsy zahay ke mba tsy ho avoazanao raha karan'igny Léopold mbola tsy disaka zay ndraiky mamanao alefa mianatra asa anao manao an'izay mécanicien zay tafiboaka so matsara anao manana fotonasa mavelo tegna manaova calcul amin'ny taratasy mihitsy hoe mampidi bola magnanjany isan'andro za ohatra de amizay anao mandinika hoe mavelo zanak'olo sa tsy mavelo zanak'olo fa tsy minahinay mandeha mitia zanak'ologna akagny na kiloty raiky tsy hoavanganao mampalahelo zay ka tadiavanay hevitra malôha anoizanao fianaragna anao amizay fianarana asa mécanicien zay iya misaotra anare doko amin'igny papa ndraiky mamay zay hitanareo mbola voavy reraka sady mbola niseky hely aveo androandrelo doko tatateky anko mikoragna am'fô avy ao ya zala nipody eky fagnahin'izy igny azafady ndraiky hely edy papa misy raha hely tavela nankory tavoanginy toakabla biare mo atao ino akato abe reo baka tavangy nisy le raha nigiany Frédéric ndraiky tamin'ny arozaziny zandrinao de tavitavela an-tragno aka tegna namoafady mitsy are zany papa namoafady re tamin'ny fiainagna anare re tegna tsy tiako tavoangy reo ary ahoagny za côté tamin'io mirekireky re nivakiky mitsy tsy fagnaraka atsika io ane papa misoratra bebolany tsy manjary giagny ary manomboko zay tsika zay papa sy mama aloha ka hinagna tiako atsika jiaby mivavaka ary aloha ka hoandro koa mivavaka mifao avy ao mivavaka koa mba apetraka amin'ny zagnahary zany fiainagna antsika jiaby papa
zay fô defa andoandry zany za papa e. Niovaka le om Paul igny e. Raha tonga saigny magnan'io aby tanora jiaby fen'olo manga ambony Madagasikara ty. Fa indrisy baka malao zany fa mampandindihy vody ndraiky mihinana sigara sy mihina raha madomelany mavariagna tanora amizio ndraiky mandavy. Fa io zany tegna mbola iangavininy amin'ny ray aman-dreny jiaby mba atodika amin'ny Zagnahary ny toetry ny tanora jiaby mba hananana zanaka amiratra amin'ny ho avy. Tina izy koa mandeha magnano vakansy amintsika to mbo zanariny mivavaka koa izy igny e. So de loso lefaka koa izy aviagny. Kolosole. Kolosole lefaka raha magnan'igny magnankory eky alay sary an-tsaigny koa manarisika. Raha donc aza joroagna aminazy. Ody ato mama. Wala karaha vongovongo amihentagna avy agny raha nagnankory e. Raha ody ipetraka aminay atao sa raha nagnankory. Za fa mivolagna amina fa tsy mila mipetraka ato raha vinanto igny. Tegna etindrindra antsika zay mama. Tegna nody za mamay nody satria tsy efako zany le angatangatika la avy aminare to zaho aleko zany nody e. Aminjay zany fiainagna anakatako mety mbo milamigny. Tsy azoko tokony vaiavy baka ny mody fa tsy ny lalahy. Ya, aloha tonga defa tsoroky koragna mama. Zay zany samby tsy navelon-tegna e. Ale zany samby mody amin'ny ray aman-dreny. Izy nody amin'ny dadiny igny, za nody aminare ray aman-dreny keto. Wa Frederic, hoanitra aminay akato anay agnanao tilahampiso. Mazah tsy mahatapaka zany fa andraho dentsovy papanao e. Ya, andantsovy basi papa zany fa za tataty entagna anaka reto ampidiriky amin'ny sambranay ro hany. Awo, ya. Wa natoho natoko niaty fogny. Nankory. Wa, azao mdahetaka nandeha nagnavaratra agny azao vi. Mora olo lefaka Frederic zany akatsy navelon-tegna avy agny andeha atô zany. Maninona tsara ka tio nody tokony vaiavy baka mody fa tsy lalabe magnan'igny nilefa aty-pianagna zalahy. Endana mandeha mikoragna aminazy fa zako fa nivolagna zany taminazy fa zaho namezamezany. O Frederica, ajanao le kely fitateranao hentagny maloha e. Natao maloha anao. Ya. Basi za papa. Salama maloha anao. Salama ngia. Nagnakory tsara be ngia problème-nao ty. Tegna ale nody za papa e. Satria isan'andro zay andegadangataka aminareto fogna tsy mavelon-tegna. Aleko zany zaho nody aminareto izy nody amin'ny dadiny igny. Tsapanao amizay le falaignagna mianatra. Anazay koa nianatra tsy nagnanina tanao. Anange tsy navelon-tegna tsy magnemegnatra na lalabe magnaniza la. Lalahy matanjaka. Aminao ny tsy mbola antitsy fa mbola tanora be magnan'io matsapa tegna fa tsy mavelo-tegna zala. Anany Frederic fa nivolangy mianara zalahy. Mianara zalahy. Mbola vavavavana foana apodinao aminay ndraiky mamanao. Olona vita fianarana tsy sasa amizay. Akory enazy akory enazy navelo-tegna anay. Tegna aza mandatsaka papa e. Tegna atreto aloha za tegna natsapa nanigny satria tsy netiny natako. Naniratsira ray aman-dreny na malvalere zany nagnano raha tsy nety zany zaho ke tegna diso e. Ke mba resy za papa, za ipody ipetraka akato. Tsy haiko ane mahatonga tanora kehitriny Frederic. Volagny zare mianara. Mbolila hila. La vie io takatra fô io. Zay na zay tatrana tsy napoizigna amizay anao. Tsy hainao ma oabolagna ny olo be taloha tagny hoe mianara donim-bola malaigny fa rehefa mazoto tsy afaka intsony. Zany hoe anazy zao tegna mazoto hianatra amizay anazy nefa anazy efa tsy tafatso efa geda tagno sombotro jiaby fa miromoromo ake volo fotsy fa mitsiry araiky azovy école indray nanao agnano 3e mandray mandeha rô tsô lefaka ka zao izy Frederica na ny adalany afara hotafiandamba ke indrindra ka adalantegna tsy maintsy karakaregny zany karaha tiako koraigny am'zany zahay tsy hanao ranao antragno ndray mandreninao na io isora Zagnahary maloha fa mbola velondray mandreny anao ay fa donc izy koa tsy teo zay sy mamanao tezaiky tany nomboanao ngia le raha tokony atanjika amizip karaha papany mbo tadiavagna hevitra tegna malaky mbo atany le fotokasa zao izy Frederica zay ndraiky mamanay io maloha zany misora Zagnahary anao zaho mbola velogno zahay ary mbola tsy kivy anao rangia ampody mianatra anao moi école manakory papa ianarako ary zovy koa mbala école indray za zeto
Zao izy Frédéric alefa magnano fiofanana amin'ery zalam-pandrafitra regny anao na amin'ery zala garage regny efa ikoragna aminjare mihitsy za karaha maigny zare ampianatra anao jusque anao mahay de manokatra atelier-nao manokagna zay ndraiky mamanao mbola aketo andehananay vola mihitsy ividianana fitaovagna mba afahanao manomagna ny hoavinao koa. Misaotra nareo papa sy mama amin'izany raha nivolagnanareo zany fa manompo aketo zany ahitra amin'izay zany no afiky ary iesaka zany zaho amin'ny raha zany mba ho tafaboaka mba ahafahako amelon-tegna amin'ny asa zany zay ao ary tatero am'izay entaka anao de abidiro amin'ny sambranareo ndraiky Léon Paul agny. Justement papa ary aiza moa Léon Paul? Frédéric zagnahariko ny tegna mahay raha marigny losy nagnano pastera izy. Zany mama? Tegna marigny izy ko tegna voahantso hitanatra voanginy toakanareo tagnatin'ny tragnontsika tatery igny. Nariany aby zegny nareny agnatin'ny WC kagny fa tsy mendriky doko agnatin'ny tragnontsika zany regny ary izy aveko ny ambarikona isaka mihinagna mivavaka isaka lohaka hoandro mivavaka mifoha avy mivavaka kezesy babanaka tegna nanjary zatra mivavaka nampianariny zahay. Dikan'izany dako tonga amin'ny fianakaviagnantsika to zany famonjena. Efa izy mihitsy zany Frédéric ke anaro an-tragno za malôha ndeha karakara akoho ndraiky drakidraky an-tany akagny satria re baka mba fafinaretany maso nay ndraiky mamanao ato re zany mba mamparesaresaka tokotany akeo vao mifao maray fa maregny feony akao magneno edy. Ya ok papa. Voalohany tenika aloha mama sy papa ohatrany gaga aloha kanare zay mahita zaho votonga an-tragno zay za io misy raha volagniny aminareo ary mety mahafalifaly fonareo mihitsy zany isaorako anareo na tafita za amin'ny fianaragna na tafaboaka za zeto koa. Ino mo raha tokony isaorana zahay eo amin'izany adidinareo aman-dreniko mikarakara re zanake tsisy fisaoragna zany zanao. Zay ndraiky mamanao zeo tianao ravoravo mihitsy nahitanao tafita manana doctorat en gestion ambony zany diplôme anao zany zanako ke vaovao an-tanagna aketo tsara mbambaranay anao koa. Mary juste ma papa araiza mo Léopold Niova Ny Raha ka zay baka ia lefaka marigny narignesanao azy farany igny fa izy am'izay zany nanjary pastera. Nagnino Niova pastera eky olo adala sitrana Niova pastera? Zany angamba antson'Andriamanitra nazo asike inona moa tokony atao am'zany ka magnano zay asa masina zay izy am'izay tike anadahanao pastera araiza mo zoko Frédéric tsy ndraiky fantera eky zay karaha nanambady boka igny za niala teto igny. Na izy ekagny ro sarabadika zay amin'izay nipody nipetraka aminay akato zay nalefa nandeha nianatra ndraiky. Mama raha nandeha nianatra za ary école ino koa nianarana fa tilandraha be igny tsy hoe nipody l'école izy rianaka fa nalefa nianatra asa izy maro baka mpandrafitra antsoy aketo ndraiky mécanicien de nalefanay nagnano mécanicien izy nalefanay amin'ny garage raiky arô andrefagna arô iagny efa nikaramaigny manokagna mihitsy zany spécialiste akao ampianatra izy de rehefa mahay anadahanao de ividianagna fitaovagna am'izay izy mamelo tegna manokagna manao an'izay asa nianarany zay. Izy koa mbô nianatra zoky igny zay tegna mbô fantovitovy zahay reto na fragny zahako ndraiky zoky igny tanare mama za hibaka tegna fa nahita asa ary asa hitako io tsy eto Madagasikara fa agny ivelany. Ivelany? Kena zay zany andeha handafy akagny tsy zany kahely? Izy koa ve aminahy manokagna malôha za tsy maheky andeha akagny fa namizava asa aketo fogna aza toanagna magnanjany izy fahasoavagna ho avy zany aiza ho aiza moa ivelany andehanana io tiana fa mba tianay ho fantatra malôha agny Amerika papa. Amerika eky? États-Unis? Ya tegna akagny misy tanàgna zay boka papa agnarany Washington zany agny le place tany misy zahay. Za vao mikarta malôha zany raha papa ny fa mbô tiako hita tany misy tanàgna zany marina zany ana marina tsy nandalo classe de 3e fa te 4 niala
marina roatra ka tsy hainao tany misy Washington zegny ndraso aiza mo États-Unis d'Amérique o tiany eto zany Washington zany eto hitanao io ity tany iasan'ny zanakatsika io eto Madagasikara alaviran zirendre malavitra zany koa nareo tsy mandeha agny mama za mama handeha ary mes joro tsara koa mama za handeha fa zany koa ny hampanambolantsika ary mba hitsinjo ny hoavinare koa ary reharehanare koa za koa mandeha akany ary hitanatra usatry helintsika to ivoako etazy baka zy za koa fa manambola mama zao izy raha mamane anabaka koa tsy makasitraka manjary tsy mahazo joro zanakatsika io ana mba iza magnano fonony reny magnanio andeha tady diany akagny fa tsy andeha hagnino amitsodrano zanakatsika fa zany angamba no anjara silatra ary efa ino fitondran'Andriamanitra ho azy zay zanako za babana maloha tsy manao hagnanao mandehana anao karakaraigny zany daty fô baka sisa tavela andrasana fa satria passeport jiaby efa ke taratasy sy ny tariny jiaby efa ke oby ia zanako maleova malasana zanako fa hasa baka zany ke mety zany doko tegna ampivoatra fiainagna atsika ary mba hitanjagnahary fijaliagna hely mahazo atsika to hankena meny hasa nandeha akagny ko mandeha agny zanako hasa tao fa aza maditiditra an-tanagnan'ologno akagny ary zahay ray aman-drenina an-tanagna to fa ohatra hoe misy raha manahiragna zay mbo afaka na mandeha fa hely vola aminay ary avy amin'izay zanako to misy hafatra hely to ambarikona izy koa fa hanambady to magnano mariage fa tsy atao akagny agny tsy sery adanandriky mamanazany ary zah toboka tsy azo nandeha akala so de agny mariage pa nafitindreo agny tsy haiky ary haiky bezare zay akagny tsy mihinambary-ndriky lakomegny eby to tsy avy agny izy baka mama tsy maintsy eto fogna za andeha hagnano zany fa tsy am'tanagnan'ologno akagny zay aloha ka ambelako anare fa za zany doandroany mbola reraka baka za io doandroandry azika i baka ampinanagna zay misy raha hely mba agnontany akory satria baka vahaolagna tsy azoko tsy amin'olo ino ko raha magnanjany na za koa mbo gaga mbo ino mo zany misy problème manao amin'ny formation na mécanicien tanay akagny sa manakoro tsy agny papa zay hitanare tegna malahelo marigny tegna nalahelo koa izy malahelo zany tsy efa olagna ara-pitiavagna koa izy zany nanakôry koa moragna io agny rakine ilana nave magnano malahelo ngoma be oky nabaka alfahagna ro ary kony minenagna aloha ny tomponay volagno edy raha zany Frédéric ro za koa ny papa gaga mihitsy amin'ny ry mama tsy taniasandrema aloha raha volaniko zay fa zare minenagna karaha zao papa hitanare papa sy mama izy koa fa sampy sy navelon-tegna baka zaron-dray sa igny sampy nao de miray aman-dreniny fa zany koa tsy midika zay hoe ny saraka fa zay mbola mifankatia fogna ohatra olo mipetraka amiray aman-dreniny regny mifankatia mbola magnano rendez-vous zay mifagnano fotoagna karaha tegna nagaga zao amin'izay zany regniko izy akagny nanambady zany ary olo vadiny amin'ny antilahely zay koa tegna nagaga zahy ary antilahy zany hainare dadany mamizara malahelo zay hitanareo papa sy mama fa tegna mo lelabeo satro tegna hitomoagny niretagna fo iky ino mora mampalahelo anao am'izany ino mora mampalahelo anao am'izany nadake za mbola tsy tonga anda fogna atsika sahiragna za koa tonga akagny hepaka na hitikigny tomobily vote alefako ovy akagny satria mona mécanicien io fitaovagna iasana jiaby alefako aby ary maro va iavitomoagny amina io ake azendry kivy be nadahaka amin'izany matokisa koa koragna nareo mianadaha fô baka za mosy tokony atanan-kilanay ake re mikoragna zany mangotsiko baka fona amin'ny raha zany ninao ne Frédéric tsy azoko misy le natongoana nagnano kara io fa raporatsy ny tokony mbola niforcena niperaka tamitsika tatao malao izy fa tsy tonga de fa nagnano mpamamaiky sambo mibogno magnanina re otrikôdra nafiko sambo mipareka amin'ny tany nipitiany Odio zany raha lahinare ampidiro Frédéric zandrilahy mandroso oui pasteur za fa tsy zandrilahy zany Frédéric azafady basa mandroso rahalahy pastera wah zy mona
mandroso zoke efa tsy zoky izy efa pastera mandroso anao mandroso mipetrapetra fa takatra ampinanana baka zahay io misaotra betsaka papa fa alohaka atsika hikoragna doko alohatsika hiaraky vavaka tafiditry lalagna la olo ty zany amy resaka fivavahagna ty losom-balagna zany tonga gasy le figianay ery betsa regny mbo mipizaky to ya piza hiary vavaka atsika tompo misaotra anao fantantananao diako ka tonga soamantsara ato amin'ny tragnondriamandreniko ka tafio hery izy ireo mba hanaraka ny sitraponao mandrakariva ary reto retampo amiko mba tovo matahotra anao koa misaotra tompo amen ino zany maresaka helahela zay mamasitra papa maresaka moa tsy de misy loatra zanako fa reo kibo raiky aminao efa mivory an-tragno ato tina io mo zany andeha asa amerikany zany izy amin'ny herinandro io izy mandeha raha lahinao ndraiky anatin'ny mianatra mécanicien mihitsy izy amizio mba ho tafita izy ahafahany manohy amin'ny fiainany andavanandro tegna tsara mihitsy zany papa ary fahasoavagna be nazy avy tamin'ny Andriamanitra izany ary aiza ma ragna amizeo Frédéric lasa nanambadologno mandray pension izy zay antegna angambany tsy nanambola agny doko hitany fa misimisy vola zany angambany atao hoe lahatra Andriamanitra fa mahereza anao raha la Frédéric io na hoela na haingana mbola hoa foana anjaranao fa mivavaha mafy ankigno amin'ny Andriamanitra zany fiainanao ary vadiagna io raha la Frédéric tsy safidy fa Andriamanitra mandahatra zava-drehetra marina zany Frédéric izy ny volagniny zandronao teo zay zanako laky anamofa natakatra hanigny ke to de mandraisa sory fa atsika hinagna ke mbo firiagna mo madame pasteur mba ho hitanay zany tegna marigny mihitsy raha koragninazy zany eranabavy fa tsy ho ela de fa atao magnetriketriky eto an-tanàgna ny rahanay eranabavy